Gondatoisa ni Jogobondho Para HS school wo thanng yag naima ni lama hamya ongmo ma dai di snam yag naima ni ongthou hing ye. Akhe se school wo phrung yag naima ni teacher rao kroi ongmo rao abo rao no pho dai di teacher kaham kaham mai yag naima ni hing ye. Akhe se school wo mid day meal ma chámo abo rao baoh ye dining table set khe kroi ongmo ni baoh ye abo rao pho mai yag naima ni hing ye. Miya Monday tangkra sal ni sal wo aro Jogobondho Para HS school ni student rao joto student rao baihkhlailai ye lama kasolai ha. Abo Gondatoisa area wo houhgra khe ye naichomnai khe klái ye tongnai khe MP Rebati Tripura hing khe se ADC ni CM Rajesh Tripura. Nini bumung tma? Ani bumung Bikash Tripura, class 12 pori ang tabok. Bo school ni? Nini demand tma, no tong tma ni tini lama block khe lai mani? Tini demand khai, tini school ni deputation tongo, obo no joto no free mara nai. O lama free kom pokhe 5000 nang nai. Nang nai, nang nai.